Dear wife, Anin. Tujuh taun suba nuan add ku ba FB. Ku meda sapa tu enda ga ku ngelala. Approve ku aja lah laban ku meda iya bisi mutual friend sama enggau kawan aku. Udah satu taun kami udah bekelala, aku lalu merani kediri lalu mai iya bepangan enggau aku. Aku enda nyangka iya meda ngagai aku setuju. Maya nya ati ku happy amat. Sepengelama enam taun tua bepangan, orang selalu meda tua happy ja ari luar. Tapi tua empu ulih ngasaika diri tua selalu belaya enggau pangan diri. Tapi tua ulih ngiga ke chara ke tua ke ulih settle masalah nya. Sama-sama. When I look at you today, I realize my love for you grows deeper, richer and more satisfying as time goes by. Whenever something good happens, you are the first person I want to tell. Today, 27 December 2018, I have made my vows to love you in your sickness, sadness and happiness. Whenever I see you, I imagine the future and it is very scary for me. Asal nuan bisi ba tisi aku, ulih nyadika peransang aku, kenaka aku nyadika mensia ke lebih beguna, ulih membesar, we can grow up together, you can teach me how to be a better person, a better father to my son and daughter, and a better loving husband. Keterubah iya, aku meri terima kasih ngagai Kenneth Buga laban udah nerima aku sebagai bini bini iya. Kebuah aku milih iya sebagai sebagai laki iya laban terubah aku meda iya suba aku meda iya empu personaliti manah ba aku. Udah nya aku meda iya iya empu iya empu perangai macam ngam enggau empu aku empu perangai. Udah nya maksud ku perangai. Yang dari segi manah lah ukai yang jai. Iya enda jai, iya manah. Udah nya aku meda kami duai iya macam sacrifice sama-sama dalam kehidupan even though dalam susah ataupun senang. Bila aku meda buga, aku nemu masa depan kami duai iya terjamin. Laban aku nemu ari segi iya empu tanggungjawab memang tinggi. And then aku asai rasa confident enggau selesa enggau iya. Udah nya yes memang kami dah bisi plan pasal family kami diri empu. Cuma bedau masa diatu lah berapa taun akan datang. And then ngarap ke rezeki kami duai iya bisi dalam taun yang akan datang enggau ngarap ke. Hubungan kami duai iya bekekalan enggau aku besampi ngagai Tuhan nyaga kehidupan kami duai iya seharian. Aku besampi ngagai Petara ngarapka buka ulih gulai enggau aku tiap hari deban kami duai jarang betemu then. Aku ngarapka iya ulih begulai enggau aku hari hari. Laban mina aku aja ulih ngasai. Keni asai nadai begulai empa orang ti disayau aku ba sebelah. Dan ku ngarapka enti nyema nuan buka nunu jauh ngarap ku nuan gerai. Enggau sentiasa ingat enggau kami ke jauh ari nuan. I love you, B.